Marag sa kanak unay kabsat nga mangidano naman kada kayo iti may isang video kas amok nga dati kabsat nga dumaw dawat pa iti more materials tayo for your edification. And iti dito nga oras iti get ko nga idanon kada kayo kabsat kita dito nga tema nga maadaw tayo ijay Roma kapitulo 7 bersikulo 12, the necessity of the law after conversion. So the necessity of the law after conversion. Nadagsin nga tungtungan dati kabsat gamin data nga panawin tayo aduda iti matmatnag iti mawagan nga legalism. Aduda met iti mapmapan iti liberalism nga hanto nga misplace iti function iti law ni Apo Dios. Aduna ti mga bagbaga nga dakes jay lintig ni Apo aslawan ba iti sirbina kada tayon. And aduda met iti mangususar iti law ni Apo Dios iti wrong way. So kabsat kahit kuman nga tatanga rabi kitain tayo no anya iti function diti paglintigan or diti uldin iti Dios nga inpaay na kada tayo iti sasauna. Kada tayo nga Christians kabsat. So dito teksto tayo dito chapter 7 nagrugi ni Apostle Paul iti may isang illustration. Ngayon illustrate na kada tayo kabsat no kasano tayo nga nawayawayaan ijay lintig. Yeah, so deliverance from the law. Ijay first 5 verses na makita yo no dati Bibles yo makita yo ijay kabsat. So kahit ko lang istoryahin pagbiit. So kasla tayo nga nakiasawa ijay law. Kuna iti sasaw niya po masaplo nga dati matay. Taano mapirdi ijay nga band tayo kas being married to the law. Ng mamit nga balin nga matay ijay law. So masaplo nga datayo. The problem is that tayo tinatay condemnation iti papanan tayo because we are condemned by the law as sinners. So nati naramid ni Apo niya po ti Hesus Kristo imay naglasag iti tao. Galatians chapter 4 verse 4. And baben dayjay nga lasag na sinatisfy na amin nga demands di law and natay isu na. Yeah, after fulfilling the law, natay niya po ti Hesus Kristo. Kung na nato'y text tayo kabsat ito'y Romans chapter 7 the first 6 verses nga ijay papatay ni Apo ni Hesus Kristo nakipatay tayo ijay. So naguted ijay band tayo ijay law. Gaputan natay tayo nakipatay tayo kay ni Kristo. Nga managpatingga jay kunana nagungar niya po tayo ng Hesus Kristo ket nakipagmaysa tayo kanya na we are married with him. We are naimaysa tayo kanya po tayo ng Hesus Kristo. Tadi pa nagkaisa tayo kanya po tayo ng Hesus Kristo. Iti baro nga espiritu kabsat. Kita kunana agbunga tayo para ken ni Apo Dios. Yeah. Jay bunga iti naimaysaan tayo jilintig dati ket ipapatay. Ngem iti bunga tatay iti naimaysaan tayo ken ni Kristo ket biag ken kinalintig. So garod iti dayta kita rinumwar iti maysa nga damag ditoy verse 7. Nga kunana itoy what shall we say then? Is the law sin? Kuna ni Apostle Paul, kuna ni Apo Dios, God forbid. Nay. Kuna ni Apostle Paul. No. Yeah, so nuhan nga evil di law. Tika na lang ibaga kabsat ito nga question kit. Anya nga iti lugar na garod daytoy law. Dakes ba daytoy law ni Apo Dios? Awan ban iti usar na daytoy iti biag iti maysa nga namati. Kasani po ditingiwat ni Apostol Pablo kabsat kuna na haan nga dakes. Kaya nagulong nga ibaga kabsat at dapay lang iti purpose ni Apo Dios at dapay lang iti usar na kabsat daytoy lintig ni Apo iti biag iti maysa nga namati. Ket kuman nga kitain iti umuna kabsat. Iti umuna nga purpose necessity iti law iti biag iti namati kabsat ket datoy kabsat. So the law remains to define sin and to make sin exceeding sinful. So no iti law kabsat kitaan nga nagbalin nga evil or nga na naawanan sirbi kabsat no dikit adata nga agtaltalin na id kabsat taano i-define na kada tayo iti sin and to make
sin exceeding sinful kuna ni Apostle Paul. So kuna natin verse 7 kabsat, I had not known sin but by the law, for I had not known lust except the law had said, thou shalt not covet. So kabsat, habang ag-struggle tayo, iti basol kabsat iti daytoy ngay na inlasagan, nga biyag tayo ditoy lubong. Masapol tayo daytoy uldin ni Apo tayo iso timang define kada tayo iti basol. No kuma iti may nga tao kit awan ni struggle na iti basol, kita hanti masapol jelo. Ngem gapu garod kabsat hanti tayo nga ignorant ammo tayo jelo ni Apo Dios iso nga masapol tayo jelo ni Apo ta no ma-define nga usto kada tayo iti basol. No iti may nga tao met kit enjoy na iti basol, awan iti struggle na iti sin, kita baka nga naisalakan di jay. Gamin dakkel nga ebidensya kabsat iti panag-struggle iti may nga tao iti sin nga iso nakit adani sunan iti regeneration or adani sunan iti spiritual nga panagbiag. So kabsat kuna nato verse 12, wherefore the law is holy and the commandment holy and just and good. Was then that which is good made death unto me? God forbid. But sin, that it might appear sin, working death in me by that which is good, that sin by the commandment might become exceeding sinful. So, absent kita niyo ta, kapanawin tayo. Iti panakorap, iti moralidad iti tao. Handa mo, no yan iti dakes, kinanya iti haan. No yan dagi makipadayaw kin Apo Diyos. Pagkasarenda pa yun, ti lalaki kin lalaki. Yeah. Abortion is rampant, legalized in many places. So apay kabsat, apay nga dati kakastoy kabsat. Gamin haan nga amu nga ma-define iti tao, iti basol. Tata kada tayo nga believers kabsat, importante iti sasao ni Apo Diyos. Importante dito lintig, dagiti uldin ni Apo. Tano ma-define kada tayo, kay maiparang nga us-usto kada tayo no kas ano ka iti kinamadi iti basol. Ano iti itsura iti basol, kaya niya kasano kamadi iti basol kabsat. May ikadua kabsat. The law remains to define perfectly the futility of the flesh. So masapol tayo di uldin tano mang define ken mang remind kada tayo kabsat iti kinaawanan kabailan daytoy lasag tayo nga mangibunga iti banbanag nga makipadayaw ken ni Apo Dios. Awanan kabalinan daytoy lasag tayo nga daytoy nga mangitungpal iti pageta ni Apo Dios. Hanto yung alipatin kuna ni Apostle Paul that tayo di introduction. Nga daytoy nga lasag tayo iti kasar daytoy or unite daytoy di law idi hantoy pa na isalakan ket kakaasi tama di na kaya nga tungpalin dayjay daw-dawaten di linteg kanyana. So tatangan na isalakan tayo kabsat. At dati pa lang ti daytoy nga lasaghan nga nagbaliw di jay. It remains nga daytoy nga lasag tayo kabsat. Kita haan nga hanang kabalinan nga matungpal dagi paglintigan ni Apo Dios. Kaya nga sawen dayjay lasag tayo, dayjay kabalinan na, dayjay sirib na, dayjay diskarte na kabsat. Dayjay Galatians chapter 5, the works of the flesh are manifest, which are this adultery and many more. Makita dagi evil nga adda. Iti daytoy nga lasag tayo kabsat. So daytoy nga lasag tayo is futile. Kuna na verse 18. For I know that in me that is in my flesh dwelleth no good thing, for to will to is present with me, but how to perform that which is good I find not. So daytoy lintig ni Apo ipakpakita na kabsat. I-define na kada tayo kabsat. Iti kastaunay nga kinakapsut iti lasag tayo kinaawanan iti pigsite daytoy nga lasag tayo nga mangdayaw ken ni Apo. So maudi kabsat, the law remains to lead us to walk in the spirit in the inward man. So no daytoy nga lasag tayo kabsat awan ti kabalinan na masapol gud na magnatayo ti espiritu. Kuna na ijay verse 12, verse 14, for we know that the law is spiritual. Spiritual di law, so daytoy nga lasag tayo madi na kaya nga tungpalin di jay ti daytoy panakabalin daytoy nga lasag. So masapol nga espiritu, iti mangitungpal iti daytoy. Daytoy nga lintig kuna na impakita na kada tayo nga normal iti daytoy nga lasag tayo kas kunana verse 21 nga agaramid ti dakes. Ngem agyaman tayo tinikanda tayo ni Apo Dios iti barbaro nga nature.
kuna na to the inner man, the spiritual man nga inikana iti panakabalin babaen ti Espiritu Santo nga mangitungpal iti paglintigan na. Yeah. Siguro na kuna na ito chapter 8, kuna na walk in the Spirit, in verse 3, verse 4. Yeah. Be led by the Spirit in verse 12. Magnatayo garod iti dayto nga espiritu dayto nga inner man being led by the Holy Spirit of God. Iti dayta laing nga wagas nga kuna na di verse 12 iti chapter 8 or verse 11 nga makwiken dayto immortal bodies tayo babaen di spirit ni Apo Dios. Taano kasta kita maaramid na dagiti banbanag iti wagas nga mapadayawan ni Apo. So agyamay nak sapay kumatikan tayo pa iti kasta nga unig nga panagpanunod dagiti nga banbanag. Tano kasta kumakit iti Christian life tayo kay tagtalinaed nga makipaay iti daydayaw ken ni Apo Dios ken panagserbi nga akseptarin ni Apo. So gyaman akmanin ket madayaw ni Apo Dios.